turbulence has been obtained. Let's have the takeoff checks, please. Ground arrival. Set. Normal. Doors hatching. Сообщили. Три. Их машина. Мы можем взять ее, чтобы добраться до виллы. Три. Хорошо, давайте снаряжение. Уберем их под дырками, не заполняя ее. По моей команде. Один. Два. Здесь нет кода. Хорошо, мы их слышим. Машина была хорошей идеей. Давай по дороге. Последние спутниковые изображения показали большую оживленность на вилле. У нас минут 30, может быть, даже меньше. Слушай, а если сразу поедем на виллу? Окна ведь тонированы. Чего ты ждешь? Они решат, что мы патруль, просто пропустят нас через ворота. Не-не-не, не рассчитывай на это. Смотри, смешайся с конвоем, мы попадем с ними внутрь. Молодец. Может быть, удача на нашей стороне. Ха, до этого особо не везло. Les Américains arrivent. Ils sont vers la vallée de Gilad. Dites à tout le monde de revenir. On s'en va. Monsieur, l'espace aérien est incertain. J'en suis bien conscient. Faites juste ce que je vous dis. Отлично. Он и не догадывается, как мы близко. Все равно это будет натяг. Нам нужно быть готовыми ко всему. Кирилл первый, я пойду вторым. Дима, подстрахуй нас. Будь готов к смене плана. Помни, Гру хочет взять Кафарова живым, но самое главное — это ядерный чемоданчик. Твою мать! Держись на расстоянии. Давай сделаем это. Приготовиться. Ворота! Ну что ты ждешь? Что ты ждешь? Давай, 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 ну! Твою мать! Вон, биологический сканер. Они нас не пропустят, Дим. Возьми того, который справа.
Жди моей команды. Жди, жди, жди. 3, 2, 1, давай! Проверь дверь. Дверь еще продержится какое-то время. Давай! Вон там патрульная комната. Ехали. Момент неожиданности пропал. Это все равно произошло. Давай, пошли. Шеф, ennemi repéré à l'intérieur de la propriété. Les Américains? Peut-être. On le saura bientôt. На земле, у дома. Я вижу. Дима, там, труба по дороге. Пытайся зайти в банду.
Я насчитал 30 мертвых. Кру недооценил его охрану. Смотри за крышу. Дело на другой стороне. L'équipe secondaire est presque à la piscine. Rapport une fois sur place. Подожди, пускай они подойдут к нам. Ибо на крыше обеспечено видение. Кирилл, где я снаружи? Я видел дверь сзади, но справа. Что, глухой? Давай, красавец. Кирилл, где я снаружи? Я видел дверь сзади, справа. Thank you.
Враг движется слева. Влад, прикрой меня! Переключись на запасные. Проблем. Ты уверен, что мы их не сможем обойти? 100%. Мы должны обойти дом и пройти на эту легкую площадку. Дима, очисти верхний этаж. Кирилл со мной. Второй этаж, давай! Что, глухой? Давай, красавчик! Я прикрою! Ребят, я прикрою!
Les unités à l'étage, répondez. Les unités de l'aile avant. Kafarov s'apprête à monter dans l'hélico. Retenez-les et repliez-vous à l'entrée ensuite. Attendez, la place. Ван, показывает дорогу внизу. Сверх! Вниз, давай, давай, двигай! Давай, давай, двигай! Thank you.
placé une mitrailleuse. Ils doivent pas atteindre l'hélico. Tu les vois? Non, pas encore. Pareil qu'il y a trois types. Trois types? Mon cul! Ils peuvent pas être que trois. Там, в голове, сзади. Дима, посмотри, можно ли их обойти. Come on.
Thank you.
Bradley ouvre un coffre privé à Genève. Tenez, et prenez tout. Je ne les ai pas. Vous comprenez? C'est pas moi qui les ai. C'est pas... C'est Solomon. Écoutez, j'ai des informations sur Solomon. Je sais ce qu'il a prévu. Je sais où se dirigent les bombes. Voilà le marché. Ma liberté contre des informations. Relâchez-moi et je dirai tout. Je vous dirai où Solomon se dirige. Je sais ce qu'il veut faire et... Ah ! Donc vous allez là-bas, vous et ceux qui restent avec vous, Cole, Montes. Je crois que si j'étais à votre place, sergent, j'arrêterais pas de penser à mes amis. Je me demanderais ce que j'aurais pu faire autrement. Je me dirais peut-être même que ça aurait dû être moi, et pas eux. Vous arrivez à la villa de Kafarov, avant l'arrivée du gros des forces russes, avant tout le monde. Non, pas tout le monde. Dima était là, pas vrai? Vous avez pris une décision. Une décision capitale qui remet en cause votre vie et votre allégeance, et jusqu'où vous êtes prêt à aller pour votre pays. Vous ne savez strictement rien des décisions que j'ai dû prendre. Alors expliquez-nous, et soyez convaincants. On s'est séparés pour fouiller la villa. J'étais tout seul. Pas de gestes déplacés, compris? Cette espèce de pourriture-là a volé 3 armes atomiques à la Russie et les a vendues à un homme appelé Solomon. Solomon se sert du PLR. Il a au moins 2 cibles en vue, New York et Paris. Il prend les transports en commun pour déplacer les armes. Il va faire exploser l'engin de New York à Times Square très bientôt. Il faut l'en empêcher. Nous pouvons éviter une guerre entre nos nations. Rien que nous deux. Pas de politiciens. Pas d'accords financiers. Juste 2 hommes qui se disent la vérité. Aide-moi. Fais-le pour la paix. Bon, je dois y aller maintenant. Si tu ne tires pas, il y aura des millions de morts. Mettez-vous à terre! J'ai dit mettez-vous à terre! Pas de gestes déplacés, compris? Cette espèce de pourriture-là a volé 3 armes atomiques à la Russie et les a vendues à un homme appelé Solomon. Solomon se sert du PLR. Il a au moins 2 cibles en vue, New York et Paris. Il prend les transports en commun pour déplacer les armes. Il va faire exploser l'engin de New York à Times Square très bientôt. Il faut l'en empêcher. Nous pouvons éviter une guerre entre nos nations. Rien que nous deux. Pas de politiciens. Pas d'accords financiers. Juste 2 hommes qui se disent la vérité. Aide-moi. Fais-le pour la paix. Bon, je dois y aller maintenant. Si tu ne tires pas, il y aura des millions de morts. Mettez-vous à terre! J'ai dit N'oublie pas, fais tout ce qui est en ton pouvoir pour déjouer les plans de Solomon.
Donc vous reconnaissez avoir tiré sur votre commandant d'unité sur les instructions d'un agent russe. Est-ce bien exact? Alors à moins que vous ayez oublié de nous parler d'un détail important, sergent, sachez que cet interrogatoire est clos. Ils vous ont fait marcher. Ce sont les Russes. Non, c'est Solomon. Vous n'avez rien écouté de ce que je disais. Vous voulez nous faire croire que Solomon prépare quelque chose avec le PLR? Oui. Vous voulez nous faire croire que vous avez agi dans l'intérêt de la nation en laissant filer un agent russe et en tirant sur l'un des vôtres? Eh bien, désolé. Vous n'avez pas l'ombre d'une preuve. Non, c'est dingue. Personne ne peut confirmer la théorie qu'une troisième bombe existe. La banque a été détruite. Al-Bashir est mort. Votre unité aussi. Dima est présumé mort. Kafarov est mort. Et on compte pas moins de 80 000 victimes en France. Vous n'avez plus le moindre témoin, sergent. Vous avez tiré sur votre commandant, c'est la seule chose dont on est sûr. Amenez-le. Oh merde. Vous avez vu cet homme tirer sur son commandant, c'est exact ? Maintenant, vous allez arrêter vos conneries, sergent. Dima s'est bien servi de vous, n'est-ce pas? Il a réussi à vous persuader de tirer sur Cole afin de s'enfuir à Paris et de faire sauter la bombe. C'était bien Dima, n'est-ce pas? C'est Solomon qui a la bombe. Solomon est l'un des nôtres. C'est un agent qui travaille pour nous à l'étranger, et ce, depuis de nombreuses années. Il a infiltré le groupe Al-Bashir pour nous tenir informés. Vous vous foutez de moi? C'est un meurtrier, vous avez vu la vidéo? Eh bien, certains de nos collaborateurs échappent à notre contrôle et il arrive parfois qu'on doit faire des sacrifices pour le bien de tous. Vous n'êtes pas d'accord? Putain, merde. Il y a une bombe là-dehors et c'est Solomon qui l'a. Vous allez vraiment ignorer cette menace? Vous avez peut-être raison, sergent. Peut-être que Solomon s'est laissé entraîner. Mais je peux vous assurer que nous avons le contrôle de la situation. La menace des Russes est bien réelle et ne sera pas ignorée. J'écoute. Quoi? Comment ça, vous avez perdu un train? Solomon se sert du PLR. C'est un agent qui travaille pour nous à l'étranger, et ce, depuis de nombreuses années. Il m'a eu! Il nous a tous eus! Il a dit, prends les bombes! 80 000 tués. Nous pouvons éviter une guerre entre nos nations. L'explosion correspond aux caractéristiques de la bande des Russes. Nous avons sécurisé ce qui semble être une ADM. Ouais, mais il y a trois emplacements. Combien de bombes atomiques vous avez vues dans la chambre forte? Bordel, où elles sont les deux autres? Le 14 de ce mois. Putain, il y a des cartes de Paris, de New York. Dans les transports en commun pour déplacer les armes. Solomon m'a frappé. Tu sais, la carte dans la chambre forte, c'était marqué quelle heure? 6:02. Pourquoi? Dave, t'as confiance en moi? Et comment? Ok. Alors joue le jeu.